Alerte d'urgence. Ceci est un test. Si vous voyez déjà y trop, prenez un pop-corn et amusez-vous. Ceci est une alerte locale, demandée par le gouvernement français. Ce message provenait de la tornade, mais remplie de 5 requins. Vous pouvez l'appeler Méga Sharknado. La tornade remplie de requins est dangereuse. Restez à l'intérieur et cherchez un bunker. Si vous êtes dehors, cherchez un arbi. Restez à l'écoute pour plus d'informations sur cet avertissement. Dies ist eine Sharknado-Warnung. Von der deutschen Regierung angefordert. Bleiben Sie drinnen und sehen Sie sich einen Sharknado an. Im Bunker verstecken. Dit is een burgerlijk gevaar voor Nederland en anderen. De Sharknado-waarschuwing. Zoek een bunker. Dit is geen test. Ik herhaal. Dit is geen test. Dit is melding van noodactie. De Sharknado is nu supersterk. Als u zit in Frans, u hebt A Mega Sharknado gehoord. Het bunker is nu dicht. Als u moet A bunker zoeken, dan is het te laat. Als het te moeilijk om een bunker te zoeken, ga snel mogelijk naar schuilplaats. Ah.